Uyazi ukuthi uAbraham wazokwenza lento uThixo bethe makayenze kwazovela isiqhamo sokholo. Bese isiqhamo singubani na? Singu-Isaac. Hallelujah. Bese isiqhamo singubani ngoku? U-Isake. Mayibonge inkosi. Iyavakala moselo, right? And then mamele ke ngokuThixo uThixo kuGenesis 22. Abraham, thatha unyana wakho kuphela kwakho naye. Uye naye apho mna ndizawuthika khona. Uyokumofarisha as a sacrifice. Ubala ngoku uThixo unyana omnye. Kanti uThixo kanti onyana sebe more than one. Which means lo uvele ngentando nentandabuzo yomntu. Amazulu awambali. Hallelujah. Amazulu abathini? Awambali. Amazulu abala la ebemthembisile. Isaac. Amen. Naxa sokulandwa umlando kaYesu Kristu akaveli pha uIsrael. Amen. Into ebangela loo nto intoba uvele ngenxa ye-impatience. Ukuswela umonde. Always stress le ndawo. Ukuswela ntoni bazalwane? Umonde. Yazi into yokuswela umonde ikwenza wenza izinto ozawuthi ngomso akwaba. Kube sekutheni na? Xa sokukwabekile kunzima uyiqokelela into yokwabekile. Sincede Thixo. Hallelujah. And this is not to you only. This is from the pulpit to the door. Ndishumela umuntu wonke apho usuka kwepulpiti. And here's the thing. Patience, according to the Bible, is a virtue. Sisidima ngamandla. Glory to His name. Siyabana believers, right? And you know why sigcwalise ngamaphara nje? Not only ngaphethe imela nazorobhayo abaphandle. Amanye lapha epulpitini amaphara. Ngoba bathanda shortcut. Quick money. Hallelujah. You know the believers? Quick money and come with false miracles. Come with false signs and wonders. And people of God get deceived because they don't know the truth. Hallelujah. So, and that's why in this little assembly here, we're going to preach and teach the truth. Uyithanda tofana ungayithanda. Yona the truth iyakuthanda. Yakuthini mamphulaman? Yakuthanda. And futhi la seyihleli intanga ihleli noba solele ungqengqeni uzawuphena pena ikupena penisa uqomba ibe inyani kodwa. Ibe intoni? Ibe inyani. The reason sinamaphara, spiritual vultures is because of impatience. And what drives impatience is this sense of greed. Ukunyoluka. Glory to His name. Ukunyoluka. Yari kuthiwa greed. Uzathi ngokuphakele amehlo akho ajonga kule plate esenethi. Ngoku nokwazi ukuthi iplate igcwele eqongile. Hallelujah. Kodwa amehlo wakho ajonga eneso. Iwesi uba liseneso egqunyiwe. Uyaqomba le yamxa inyanga kangaki nowali. Hallelujah. Xa yami nje ihlihliza umhluzi ngohlobo inoba le ithe qatha. Kuba ke abantu bathi tshelele uyabawela uyithi. I-greed ikwenza ngoku ufana uba uthi enkosi uthi uphelele na apha. Hallelujah. Ikwenza uthini? Uthi kuphela wena nondinika yona. That's what greed ukunyoluka kuyenza. Ukunyoluka kwakhe kwavala umshumayela amehlo. Akayiboni ingelosi. Yawubona yidumbu. Hallelujah. And just for 2 minutes of this one, and then we'll tell you further. Man, the year to pume mama mkoloma. Indo kaThixo biseyenzwa uThixo nomoya kaThixo. Yathwa lweli igreed. Yathi yawuba nokunyoluka, yanophanyazo emehlweni ngokukamoya. Uyayibona intombi. Akayiboni ingelosi. Amen. Sinede thina. Uyayibona ntoni? Akayiboni ntoni? Uyayibona nemali. Kodwa akayiboni ingelosi. Uyazibona idola.
Uyazibona i-red. Kodwa ingelosi ngenxa yonyoluka. Glory to his name. Unyoluka kanti yingozi. Unyoluka yintoni? Uyabona unyoluka wakwenza uthatha into engeyo yakho uyenze yakho. Wakwenza uthatha into engeyo yakho uyenze yakho. Ungayithathi into engeyo yakho ungena kugunya. Ngoba uyakusafarisha ukunyoluka. Namanyoluka awangeni ezulwini. Hallelujah. Ya amen banqabile bathi gaba phaa. Futhi zawuhlala kwaba bathi amen zawuhluma lapha kuwe ngoba uduku nakuwe mampolongwana abanye bayeki. Bayeki. Abayithandi le nto. Noma ngamanyoluka. Glory to his name. Phekuza lo vathi yonyoluka. Sithini? Lo vathi yantoni? Yonyoluka. Lihlungulu into efana kuya phekuza. Kutangane nemikhiphi. Ithiwa le vathi phekuza. Hallelujah. Ungayambi. Ungayithini? Ungayambi. Yana nto unyoluka ingozi. Andizobiza igama lomuntu. Kodwa ukhona umuntu wayenkosikazi ye-president yale country. Anyanzeleke uba ibhegi ayishiye endlini. Ngoba akakwazi ulathatha afake. Ukuze ke ngokungabi sengxakini, baqala ibhegi makayishiye endlini. Azohamba nje angakwazi uthatha into ayifake endaweni. Ngenxa yokuthini? Unento yonke ekhaya. Kodwa usafuna uthathe engabikwanga. Sifo somnyoluka. Help us, Lord. Siyafana na people of God. Lihlungulu elo. Lifuna uthwani na? Phekuza. Lenza njani phekuza? Phekuza. Sifuna uphekuzwa. Ndosifuna uthwani? Ndosifuna uphekuzwa. Kanti umuntu onyolukileyo nomona. Kuthe ndivela ngomhlobo nje. Umuntu onyolukileyo unantoni? Uyathanda ukufumana akafuna ukupha. Uyathanda ukwamkela akafuna unikezela. Unerhatshi ustinji nangexesha lakhe. Ustinji nangexesha lakhe. Sincede Thixo siphekuze ela hlungu. Hallelujah. Siphekuze ntoni? Ela hlungu masiphekuze la hlungu. Usukela namhlanje uba ibikhona ingxakana kanyoluka. Umkile namhlanje. Amen. Hallelujah. Ithi namhlanje siphekuza ngoba izawuphazamisa isithembiso sakho. Amen. Izawuphazamisa ntoni? Diyala ke nesithembiso sakho. Amen. Hallelujah. Amen. Jonga ke ngoku le ndoda kaThixo isetyenziswa nguThixo ixesha elide. Ibona isithembiso semali. Ukuthi uzifumane le mali mayoqalekisa abanyulu abakathini. Amen. Yoqalekisa amasirayeli. Amen. Jonga ke bawuduku. Akunayiqalekisa into uThixo ayisikelele. Amen. Ukhona lapha endlini. Akunayithini mampolongwana. Qalekisa into uThixo sikhona na believers. Amen. Kodwa le ndoda ilisebenza loThixo lonke lixesha. Iyayazi lo. Kodwa ithwelwale. Ukunyoluka. Hallelujah. Amen. Ukunyoluka kwayo kwayivala amehlo. Yade yayibetha le ntombi. Yayithi le ntombi. Yayibetha kwakho i-cruelty to animals. Kwakukho inkohlakalo ekhohlakelela izilwanyana ngenxa yokunyoluka. Phekuza. Hallelujah. Amen. Sikhona people of God. Amen. Kwade kwanyanzeleka mampolongwane jonga ubuThixo akumfuni, uThixo usebenza nedodi. ubuThixo uyamtrika, uThixo usebenza nantoni? Uyamvuthixo uthetha nawe kodwa uyankanisa. uThixo uyakuyela asebenze ngedodi. Hallelujah. uThixo uyakuthini bathi? Asebenze ngantoni?
ukhona wena. Usithi ungumuntu kwinto kananzi, uthi xa iyeke into kananzi athathe idoki ushiyeke kuseyinto kananzi. Kanti xa udibene noKristu uyohlukana noba yinto, ube sisidalwa esitsha, ube yimfuza nemfana kaThixo. Sikhona na people of God? Because sesikule meko nje kukuthi singabi namonde. Isono singene ngokungabikho kwamonde. Siyabana na people of God? Kapene kuye kulonda amagqibeleka abantu abathi bayibetha lomfolo imbongolo yade yakhupha amazwi imbongolo. Yade yathini imbongolo? Ndiyabona ngalamini imbongolo yayithetha izilwimi. Imbongolo yayithetha ntoni? Ngoba kaloku imbongolo ayo language yayo uthetha ilanguage yomntu. Into ngoba imbongolo ithetha ilanguage yomntu ithi loo nto inempembelelo yothetha izilwimi. Yathetha ulwimi ngolwimi lwayo ngenxa yomntu othwele ulwimi. Unyoluka. Singogqithwa zimbongolo. Sentini? Sikhona masikhona. Amen. Bekuza. Glory to his name. Bekuza la kakusheba umuntu. Yithini? Bekuza. Ungaqheli ngisho. Ungathini? Hamba Satana ngiyena. Hamba Satana. No. Uza konwaba. Funeka umthini? Umpekuza. Uyavuka ukuthini ngenye imini ba umuntu uyobi. Noma ndadlavuka nibethe manje inyama mibethe. Khona into endiyaziyo abanye abantu abangayaziyo babona ndinje mna bathetha ngam bahleba ngam bayandiqekisa bandikhuphe ecaleni kodwa mna kukho into endiyaziyo umhlawuleli wam ukho kwaye uyaphila. Sikhona napha endlini nambitsho namhlanje umhlawuleli wam ukho kwaye uyaphila. Noba imeko injani na kwasekusika kwanzima kwamnyama kwayinsunguzi umhlawuleli wam ukho kwaye ndizophuma nakule ntsungu. Intsunguzi ayisosiphelo sami. Laa ndawo ufika kuyo uthi yeyi ingxaki le ayisosiphelo sami. Kulapho uThixo afuna ubonisa uzuko lwakhe ngobomi bakhe. Yes. uThixo akukwazi ukubonisa anywhere kuzulu engakubonisa ngakuwo uzuko lwakhe. Xa ungene entweni yazi kukhona into abangathi uThixo akuvumele ungene phaa. Uzawuphuma. Uzawuthini? Uyamvuma uDavid ukuthi noma ndihamba emfuleni wethuzi lokufa andisayi kuba ngoba wena uthi I walk through the valley of shadow of death. I walk through. I don't walk in and stay. I walk through the valley. The valley is not his destination. Ivalley yakho neyam is not our destination. It's a pathway to the fulfillment of the promise. Indlela eya emsaksekisweni kwesithembiso. Hey, uThixo usithembisile ubona nje. Hallelujah. Kukho into endithandayo nakwezingoma sithulayo ethi angeke kuhlale kunje. Angeke kuhlale kunje. No, manje izinto zizawuthini na? Susijika ngokwakho qha. Yeke uThixo azijike. Suphendula umthandazo wakho. Linda uThixo uphendule. Hallelujah. Hamba nami ndizobuyela kwinothi zami. Here's a powerful thing. Lo mfo wayibethela imbongolo de yathetha. Yade ndoda kaThixo. Kunini ndike ndakhe ndayenza nalento yokukuvukela. Hallelujah. Amen. Sikhona la people of God. Amen. Sijonga kaMpholonkolo. Kwenzeka ntoni apha? Umshumayeli washunyayezwa ibhogo. Amen. Ezajike izinto baba. Umshumayeli washunyayezwa imbongolo ngoba umshumayeli uwile emalini. Uwe ekunyolukeni. Uwe ekuthandeni imali. Kanti iBhayibhile ithe hey, the love of money is the root of all evil.
Ukuthanda kwemali ingcambu yakho konke ukungalungisi. Ingcambu yaso sonke isono. Hallelujah. Ayithi imali ingcambu yesono. Ithi ukuyithanda. Ingcambu yesono. Because xa uthanda imali uba Problem. Uba ingxaki ye-problem. Yeah, but hallelujah. People of God. So what happens with this man? He's a preacher, but now he had to come to the altar called by preacher donkey. Hallelujah. The preacher became a believer to the sermon of a donkey. People of God. Jonga izilwanyana ziyashumayela mpolomba. Sake sashumayela isilwanyana egadini yase-Edeni. Sashumayeza ibandla elibizwa Efa. Hallelujah. Wathi Efa waguquka kwintshumayelo yesilwanyana esibizwa nyoka yakudala. Sesikule ngxaki sikuyo nje ukumamela intshumayelo yenyoka endaweni yomamela intshumayelo kaThixo. Hallelujah. Let me finish this. This I think is powerful, Mampolo. Lomfo kwanyanzeleka into yoba amamele imbongolo isithi andikwazi ukugqitha. Ingaba wena akuyiboni nale nto ndiyibonayo. Kuthi imbongolo brother. Imbongolo ithi kumshumayeli odala esithi wenje uThixo ukulithanda kwakuhlabathi. Wathi wena ncanyana wakhe ekuphela kwamzali. Hallelujah. Amen. Akahona nohona. Ngoko imbongolo ethi mfondini akuyiboni nale nto ndiyibona. Amehlo embongolo angamehlo kamoya. Amehlo kamshumayeli angamehlo kanyama. Umshumayeli akabona into ebonwa sisilwanyana. Sikhona na people of God. Kwazatshintsha i-roles. Ngoba uthe uThixo umuntu makalo ungaka. Abelokulawula ngaphezu kwezilwanyana. Yatshintsha ngokulento yasisilwanyana esilawula ihambo yomuntu. Akuyiboni nale nto mna ndiyibonayo. Hallelujah. Ngoba amazulu athobe ingelosi ayimisa endleleni alama lembongolo nalomshumayeli azawugqitha kuyo. Hallelujah. Yafika ingelosi yazi robots. Yazi ntoni? But those robots umshumayeli akaziboni. Ezi robots zibonwa sisilwanyana. Ndijongile bayidelele idonki yasebenza. Amen. Ngoba bekuhlale nabantu once ubone idonki ngathi ngumuntu ontemteni. Idonki namandla, idonki yasebenza, idonki yanyamezela. Ayifani nam nawe. Bake nakunyathela enkonsini umkile enkonzweni. Gqithwa na imbongolo. Hallelujah. Nyathela nje kwenza into ononto inkonsi. Suka manje nyathela. Hlala inkonsi inkosi. Hallelujah. Amen. Amen. Because many of us what touches move. That is move. What the water Mampolomba uchukumiza ugqibela. Kumiza ugqibela ubhidwa imbongolo. Hallelujah. Jonga, this is powerful. Imbongolo ngokibetha khange imke. Sikhona nakhona. Ngoku imbongolo isithwane? Khange imke imile yathi intoni umfundi. Lento nenzayo. Akuyiboni na. Lento ndiyibona. Ayinkange enkonzweni imbongolo. Ihlele enkonzweni yancedisana nomshumayeli. Hayi bafundile. Yancedisana nantoni? Yathi khawukhangele mani ngeliso likamoya. Ikhona into lapha phambi kwethu. Ikathi ndiyakhapha le. Kodwa amazulu ayithobile. Khontuze mna nawe siyibone. Kodwa kutheni ngathi wena akuyiboni? Hallelujah. This man was blinded by the dollar signs. He was blinded by the dollar signs. So he did not see the angels. He saw the dollar. And the prophet of the hour says it's because of greed. Kungenxa yonyoluka okuba ngingaboni isithembiso ibone imali. Ingozi unyoluka. Yabona ukunyoluka. Funeka siku
Hey, bazalwane, nityhafile for uphekuzo. Ngathi ninyolukela ngenqondo. Unyoluka funa sothini mama tata? Phekuzo. Hallelujah. Amen. And say never again. And say never Again. again. Glory to his name. Amen. Now here's something powerful. Now, put the arch preacher down. Nothing will lose funding. Nothing only. Amazulu ehlile apha. Asisingelosa. Ingelosi yabonwa imbongolo. Enone bonwa kumshumayeli. You know what happened, the believers? Is because uThixo wayixelela le ndoda through prophet yakhona uba sukuya uyokuqalekisa amaSrayeli. Yona le ndoda ayanela luluvo lukaThixo lokuqala. Yawufuna uluvo lwesibili. Tyhini madoda. Yawufuna uluvo? Yile nto kuthiwa yi-second opinion. God has no second opinion. God has got his own opinion, being his word. And the prophet of the hour said, his word is his idea. And his word is himself. Ilizwi lakhe nguye. Akho Thixo wesibili, uThixo umnye, nelizwi lakhe linye. Glory to his name. Then what happens here? Lofo akoma no manofuna second opinion. Xa fika ku second opinion kuthiwa nangona kuthi kwebethe hayi kodwa ke iyaka. Then the message of the hour says that was a permissive way. Kuvunyelwa nje uba soqhubekeka ke. Bakuyathatha inhliziyo yakho seyipha. Amen. Sikhona no people of God. Uyathatha inhliziyo yakho seyipha. You see what's kwinto ethi inhliziyweni yakho. Still small voice that says you shouldn't be doing this. Turn around. I give you that advice. What must you do? Turn around. Ikhona into uThixo akubonisa kuwe. Ikhona into uThixo akubonisa ngayo ba wakhe wangena apha okanye wenza lento okanye wathetha le uzaba sengxakini. Jika. Amen. Yenza njani point? Jika akuzokwenzeka nto. uThixo uyayazi. Ngoba uThixo wazi isiphelo ngasekuqaleni. Wazi ingomso lakho namhlanje. Hallelujah. Can I tell you something? Akho mntu uyaziyo nto basilapha uba mingabi iminyaka esisezayiphila. Siyavala mosra. Kodwa ndiyafuna ukunika le ntlebo ethi ukhona kodwa uyaziyo. Igama lakhe ngubani? Yesu Kristu. So that means uyayazi ingomso lakho namhlanje. He knows you from the beginning. Even before you were formed in your mother's womb, God knew you. So God knows you. Chance. Kubuthixo ekwazi waqiniseka uba ubomi bakho buzawuthi qhakatha kwexesha lokugqibela khona ukuze uzodibana nalo myalezo uzokwazi ukuhlangana nawo ngoba uThixo ubeke into enhliziyweni yokwazi ukwamkela le nyaniso inganentloko ihlala enhliziyweni ikubize ikuthini Hallelujah. It means ungena kwekholwa enyanisweni